pozdravljeni ponovno iz Cilenca Trails. Tokrat v malo drugačni situaciji. Drugo vozilo, o katerem imamo vlog en drug, si lahko tam pogledate več. Valentina Lenohar. Jaz pa se pripravljam, ker je danes sobota in ker se odpravljam na trening vožnjo. Cilenca Trails ta vikend organizira tekmo, enduro tekmo. In jaz sem v For Fun kategoriji, točno s tem namenom For Fun. Tako da, gremo pogledat sceno. Valentina bo tlele spala in pa pazila na eno žverco. Ja, tudi to je novo. Jaz se grem pa prešvicati. Evo, proti štartu. Za For Fun kategorijo ni bil obvezen trening, ne? Ne. Ok. Hvala. To je bila S3. Zdaj gremo pa na S1 peš pogledat drop. S1, če sem prav razumel, ta najhujši del smo preverili. Gre bo šlo jutr. S2, ki je ta najdaljša proga na For Fun rundi, je nisem šel. Ampak na srečo sva z Valentino šla en let nazaj tlele Cilenca Trails. Se mi zdi, da vem, kje gre, na French Connection pa tako naprej. S3 smo pa prej celo zavozili, tako da pozabaven. Dobro jutro, tole je drugi dan. Preživeli smo noč. Aura je bila pridna, je spala pa glodala pa smrčala, bolj kot star dec. Če se gremo pa tekmovat, jaz še pripravljam kolo, ker imam tle pospravljam ga. In gremo. Ura je 9:23, čez cirka 10 minut imam štart. Etape S1, S2, S in S3. Za druge kategorije vam nam govoril, kva je in koliko je, ker si nič nisem zapomnil in pa ker lahko to vse pogledate na net. Do začetka, do štarta prvih tekmovalcev 6-7 minut. Lanskoletna dirka je na Cilenca privabila več kot 170 tekmovalcev Slovenije, Avstrije, Hrvaške, Italije, Bosne. Letos pa lahko pozdravimo kar 213 tekmovalk in tekmovalcev. No, dajmo se počasi tja predstaviti na štart. Seveda pa se Torej, v Kosarskem klubu prvo vzpon. Dolina. Evo, uradni štart smo imeli. Štartal sem ob uri, kjer sem mogel štartati. Zdaj nas pa čaka vzpon. Vse skupaj bomo naredili 800 višincev, če se ne motim. To je za moje razmere kar temno. To je konkreten že. Po mojem bom čist crknen danes na konc dneva. Še sreča, da nisem profička, pa bi mogel pa 1100 višincev narediti. Tako da nič, gremo voziti. Letališče v Zagorju.
Gregor. Ja. Ajde. Čau. I don't wanna see you. Kako nimam kondicije. Oh, fuck. Jesus. Starting to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make sure you're right. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna feel you tonight. Vidim, da me boš ti kar lovil. Da me boš ti kar lovil, tako da se ti že zdaj upravičujem, ker tam bremzal. Se tim zaupiva, veš, to, da so pravčasno makli. Da bom hitro v breg dol skočil. Matija Gračner, Tine. Stresno, če sem brez kondicije. Ne, to skozi sabo nos. Moram iti naprej. Sam še Čau. imaš. Dve imam. Dve, Ja, spravim. Pa že ta me je ubila. No, se vidimo. Tole je ubitačna. Vem, mogo bi imeti največ kondicije pri svojih letih, ampak se javim na vrhu dvojke. Zdaj pa imamo Gregor spet, ne? Tako je, ja. Čau. Dio, srečno. Hvala. Nikaj. I don't wanna call you. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink. I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight. Like me. Zdaj pa še eno. Vsi smo fuč, ja, zdaj pa še zadnja, tretja etapa. Druga etapa je mimo ta najdaljša in ta najvišja, tako da to smo preživeli. Stojim komi, dva sta me prehtela, se ste videli ali pa boste videli v mojemu editu. Nisem edini, ki je zmatran.
Junjo. Boš polizala, ko sem šla. Ja. V glavnem. Še sreče, da sem v kategoriji for fun, tako da je vseeno, sem prvi ali zadnji. Važno, da sem vam fajn, pa da sem vse zvozil. Vi ste pa face, ki tekmujete, se vidimo naprej. Kaj gre, tukaj vse tekoče, Prej so punce čist na koncu, da so tam vse pokale. Pa tudi po šinu nisem, ker bila na vrsti, čelade ni imela gor, rukavice že pa ven, vse kaj je pavele. Čekale do zadnjega. Vse v redu, da sem ne slabno. Gregor. Ja. Ne mi je zamet, ko sedim, ampak sem crkven. I don't wanna know what you think. I'm the one you go to whenever you feel like you're about to sink. I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I could become the one for another one. Daj mi krila. Hvala. Imate čipe X premium. Hvala. Čau. Crkno. Ja. Si kaj razsul? Ne, nič se nisem razsul, sam koliko nimam energije. Ura živim. Še dobro, da nisem profič. V glavnem, vesel sem, da nisem profič, ker imam tole čist dost. Časi so tle, porazni, ampak važno je, da se nisem razbil, pa da sem dobil za 100 Red Bull zraven. Se bi kaj povedal, pa ne vem, kva naj povem. V glavnem, crkven sem, no. Profi imajo pa še eno, čist do vrha. V glavnem, vsi, ki greste še gor, še eno rundo, svaka čast. Jaz bom kar ostal na Fort Fun še ene par let. Pa sam toliko, da veste, mi imamo vsta samo zato, da bomo imela več ogledov na videih. Kaj, kar neki. Ajde, se vidimo kasneje na kakšni pijači. Božansko. No, tekma je zaključena. Mi dva greva domov. Mi tri. Ja, mi tri je. Tam so imeli še en ekran, ki so vrteli rezultate, sem, ki so se počasi refreshali. Bomo sam povedal, da mi je uspel, nisem bil zadnji, bil sem pred zadnji. Tako da ja. Zmagal si. Res je. Zdaj pa domov, zaradi, ker danes se ne dela, treba se je počiti, jutri je nov teden, z novim tednom pa spet šiht. Tako da se vidimo naslednjič. Čau. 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 Ja. Jo vedel. Au. Please, Saraka, whatever.